أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, Аллагь буюрса, айтмагъа сюемен бугюнгю ваъза. Бизин заманда, айтмагъа ярай, уллу проблема. Не проблемадыр сорасагъыз, къардашлар, бизин заманда бек уллу проблемадыр Аллагьны сюйген къулларын, Аллагьны валилерин, сонг да уллу алимлер болсун, илму охугъан адамланы адамлар сёге, артындан сёйлей, яхшы айтмай артындан ва оланы мысгъыллай. Шолай халкъда бар, къардашлар, бизин заманда бек яйылып тура, особенно гьазокъда интернетде бек яйылып тура. Шоланы гьакъындан, Аллагь буюрса, айтмагъа сюемен, гелтирме сюемен алимлени сёзлерин. Биринчилей, къардашлар, гелтирейим Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадисин. Гьадисил къудсиде айта Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаллам, Аллагьны сёзлерин гелтире Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаллам: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب», — деп гелтире Пайхаммар саллаллагьу алейгьи вассаллам гьадисил къудсини. Гелтире муну имам Бухари, токъташылгъан гьадис, къардашлар. Муну маънасы, Аллагьу Таала айта, къардашлар: «Ким мени валиме душманлыкъ этсе, мен о адамгъа дав этежекмен», — дей. Къарагъыз, къардашлар, нечик уллу маънасындан гьадисдир. Аллагь айта: «Ким мени валиме душманлыкъ этсе, мен шо адамгъа дав этемен», — дей. Гьали бирибиз айтып болабыз, бир спортсмен, масала учун алсакъ, спортсменни бирев утуп бола, нече гючлю спортсмен буса да. Яда бир давда утуп къойма бола бир гьукумат якъдан къарасакъ. Тек, къардашлар, Аллагь дав этген адам, Аллагь дав этсе о адамгъа, ким утажакъ Аллагьны? Аллагь тюгюлмю пачаланы пачасы? Аллагьу Таала эгерден Аллагьны валисине яман сёйлеген адам болуп чыкъса бирев, Аллагь огъар дав айтса, дав этсе, ким болажакъ ондан сакъланып? Бирев де болмажакъ, къардашлар. Алимлер китапларында эсгере, Аллагь дав этеген зат яда бу дюньяда балагь гелтирежек, яда буса ахыратда уллу азапгъа тюшюртежек, къардашлар, тавба этмесе о адам, тюз ёлгъа тюшмесе. Сонг биз англама тарыкъбыз, къардашларым, Аллагьны валисине дав эте дегенде, о дав дегенде гьакъыкъат маънасы тюгюл ону. Дав дегенде сёзюнден бола, артындан яман сёйлейгенде, яман айтагъанда алимни гьакъындан. Сонг юрегинден сюймейгенде шо адамны, шо да гире, къардашлар, дав башламагъа. О саялы сакъ болма тарыкъ бизге. Аявлу дин къардашларым, бизге Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны динни алып гелген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бу дюньядан гетген сонг да дин токъталмагъан. Асгьабалар радияллагьу ангьум динни сакълап алып гелген. Асгьабалар гетген сонг табиинлер, табиу табиинлер, бары да геле туруп, къардашлар, бизге етишген дин. Аллагьу Таалагъа минг макътавлар болсун, бизге дин етишген. Тек биз англама тарыкъбыз, бугюн бизин мунда олтургъан, Аллагь рази болсун булагъа, алимлерибиз бар, къардашлар. Булар оьзюн бары да дюнья ишлерин де къоюп, мадрасаларда охуп, бу сагьатда да охуп тура, къабургъа гиргенче де бары да алимлер охуп да тура, къардашлар, Аллагьны динин, илмусун. Биз оланы сюймесек, биз оланы гьюрмат этмесек, биз Аллагьны янында нечик жавап бережекбиз? Озокъда, къардашлар, мунда гелген мажлисге адамлар, шеклик ёкъ, алимлени сююп гелген. Тек биз бу сёзлени етишдирме тарыкъбыз бизин халкъгъа, бизин къардашларыбызгъа, бизин хоншуларыбызгъа, бизин уьй агьлюлерибизге, биз алимлени тийишли къайдада сюеген кюйде. Пайхаммарны гьадиси бар, алайгьиссалату вассаламны: «العلماء ورثة الأنبياء». Алимлер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан сонг гелеген варислер. О саялы биз Аллагьны сюйген къулларын, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан гелеген варислени тийишли къайдада сююп билме тарыкъбыз, къардашларым. Муну неге айтагъаным мен, гьали бизин заманда бек яйылып тура интернетде алимлени гесек видеоларын гесип, до конца тынглама да тынгламай, гесип, интернетде мысгъыллап сала алимлени. Яда буса бир гьадисни тюз айтмай къойгъан деп, бир огласовканы тюз айтмай къойгъан деп мысгъыллайгъанлар бар, къардашлар. Шолардан сакъ болугъуз, шоланы арасына гирме де гирмегиз. Сонг алимлени суратларын алып, атларын язып, стикерлер эте шо ватсапларда, ондан-мундан йибере, шондан да сакъ болма тарыкъ. Биз эс англамайгъан къайда да, биз алим адамны ёкъ ерден мысгъыллап къоябыз. Шондан сакъ болуп айланма тарыкъ бизге, аявлу дин къардашлар. О гьакъда, Аллагьны валилерине нечик гьюрмат этме тарыкъ, оланы мысгъыллама ярамайгъан гьакъындан гелтирме сюемен сизге бираз хикаятлар. Ибну Гьажар ал-Гьайтами, рагьимагьуллагь. Биз билебиз, къардашлар, уллу алимлени бириси, Шафии мазгьабны айтылгъан уллу алими. Оьзюню китабында, «Аль-Фатава аль-Гьадисия» деген китабында гелтире. Бир уллу алим адам бар эди. Къарагъыз, къардашлар, уллу алим адамны гьакъында хабарлай тура. Уллу алим адам бар эди. Ону йимик дюньяда бирев де, шо турагъан еринде бирев де бек билмей шону йимик дей. Нече де тилинде илмусу бар эди. Тек Юсуфуль Гьамдани деген бир устаз болгъан, бир алим, вали адам болгъан. Бу муну янына зиярат этегенин айта, мен муну янына баражакъман дей. Бугъар сорав бережекмен, оьзю жавап берип болмажакъ бугъар дей. Ай, муну маънасы, бу мысгъыллама сюе муну. Мен алиммен деп айтып, ону янына барып, жавап берип болмайгъан къайда да сорав бережекмен дей. Арадан, къардашлар, заман да гетмей, шо эдепсизлик этген саялыгъа шо адам динден де чыгъып къала, къардашлар. Валь-иязу биллагь. Аллагь сакъласын, Ибну Гьажар ал-Гьайтами шуну оьзюню китабында гелтире. Аллагьны уллу валиси болуп, алими болуп, эгер сёйлеп къойгъан буса, Аллагьу Таала шону бу дюньяда да, ахыратда да азап беретин болгъан. Пайхаммар гьадисин айтдыкъ чы, саллаллагьу алайгьи ва салламны, ким мени валиме душманлыкъ этсе, душманлыкъ дегенде сёзнен де бола, юрекнен де бола. О саялгъа биз юреклерибизни алимлеге бакъгъан якъда, Аллагь сюйген къуллар бакъгъан якъда бек сююп бажармагъа тарыкъбыз. Дагъы да бир хабар гелтире китапны язгъан адам. Бир уллу алим адам бар эди, Шейхуль Асали деген, къаддасаллагьу асрарагьу, шону мысгъыллап инкар эте эди. Къабул этмей эди устаз деп айтып. Оьзю буса халкъ арада бир авторитети бар, уллу алим адам эди. Тек устаз муну эшитип, алим экенин билип, неге булай алим де болуп къабул этмейгенин билип, бираз къыйналгъан бу вали, Аллагьны валиси. Шондан сонг шо адамны авторитети де гетген, илмусу да гетген, жинли адам да болуп, къардашлар, яман аврувдан авругъан. Шо адам унутуп къалагъан, адам эсге алмайгъан аврувдан авруп, шо адам дюньядан гетген. Бусурман гьалда къалса да, тек шулай тёбен къайсы да, даражасы да тюшюп, адамны бу дюньядан гетген, къардашлар. О саялгъа биз англамагъа тарыкъбыз, Аллагьны валилери, Аллагьны сюйген къуллары, биз сакъ болма тарыкъбыз оланы гьакъындан бир яман зат айтмагъа, яман сёйлемеге, яман къарамагъа да, къардашлар. Аллагьны валилери шеклик ёкъ алимлер де дюр. Гьакъ алимлер шекликсиз Аллагьны валилери. Неге тюгюл, дюньяны бар затын да къоюп, Аллагь учун адамлар, ишлейген адамлар дин учун. Дагъы да бир алим адамны эсгере, къардашлар. Шолай Аллагьны уллу бир алим адамны валисин башгъа алимни мысгъыллайгъанда, Аллагь шогъар азап йиберген. Бу огъар письмо яза, мысгъыллай туруп письмо яза, къабул этмей, сен уллу алимсен деп айтып, уллу валисен деп айтып, къабул этмей письмо яза бугъар. Аллагьу Таала шогъар аврув йибере, гьатта оьзюню гьажатын этип болмайгъан гьалгъа тюше, къардашлар. Шолай яман гьаллагъа тюшген китапларда эсгерилген хикаялар бар. Мен неге именно алимлер деп айтдым, къардашлар? Неге именно алимлер, Аллагьны валисини сёйлегенде Аллагь авторитетин тюшюрюп къойду? Мен айтмагъа сюегеним, къардашлар, илмусу бар адам Аллагьны бираз оьзюнден оьр даражада алимге яман сёйлеп къойса, яда валиге яман сёйлеп къойса, Аллагь ону тёбен даражагъа тюшюре. А илму охумагъан адам, тюнегюн, бирисигюн намаз башлагъан адам алып интернетде алим адамны сёкмеге башласа, Аллагь огъар не даража бережек? Ону тёбен этмежекми, къардашлар? Алимлени тёбен этген авам халкъны этмежекми Аллагьу Таала тёбен? Аллагьны валисине яман сёйлеген саялы. О саялгъа, къардашлар, сакъ болайыкъ. Озокъда, бар да алимни, Бары да алимни хатасы болмай тюгюл. Неге тюгюл, биз пайхаммарлар тюгюлбюз, алимлер де пайхаммарлар тюгюл. Бары да инсанны хатасы бола. Гьадисни айтагъанда бир затны тюз айтып къоймай бола. Бираз тюз сёйлемей къоймай бола. Тек биз бусурманлар, масала учун, иче буса, бусурман тюгюл деп айтмайбыз чу. Гюнагь этди дейбиз. Бусурман адам зиналыкъ эте буса, бусурман тюгюл деп айтмайбыз, къардашлар. Зиналыкъ этди, гюнагь этди, озокъда, тек бусурман. Шолай, къардашлар, алим адам бир ошибка этген деп, сав оьмюрю илму охугъан адамны илмусун тёбен этип къойма ярамай. Адам илму охугъан, ону илмусу бар. Ошибка бар, ошибка. Битди, шондан битип къалма тарыкъ, къардашлар. Биз шону инкар этме тарыкъ тюгюл, шу алим адамны. Сонг алимлеге гьюрметни гьакъында айтмагъа сюемен. Курдистанда бир уллу алим болгъан, Бакир аль-Балики деп атындан уллу алим адам болгъан. Бу намаз къылдыртагъанда гьар заман бурулуп сорай болгъан. Артда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тухумундан бир адам бармы деп сорай болгъан, артында къылагъан адамланы. Эгер де бар буса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны тухумундан бир адам, шону онг якъгъа барып тебере болгъан. Адамлар намаздан сонг бугъар сорай: «Я, гьар заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны тухумун сорайсан, ахтарасан, о якъгъа, онг якъгъа тебересен оланы. Не иш бар? Неге этесен олай?» — дегенде, бу адам, къардашлар, не деп айтгъан? Бу айта: «Мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гелеген наслусун, ону тухумун бек сюемен, — дей, — бек гьюрмат этемен, — дей. — Мен сюймеймен намаз этегенде мени арт ягъым шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тухумуна багъангъан кюйню сюймеймен». Къарагъыз, къардашлар, бу аз-маз ишлерде де нечик гьюрмат этген уллу алим адам Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тухумундагъы адамгъа. А биз айтып гетдик чи Пайхаммар гьадисин саллаллагьу алайгьи васалламны, алимлер де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам варислери. Пайхаммар варислери болгъан сонг, биз шолагъа юрек булан да инкар этмеге бизге ярамай, къардашлар. Биз шоланы бек сюймеге тарыкъбыз. Неге тюгюл, алимлерибиз болмагъан буса, бизин динибиз де къалмас эди, бары да ишибиз бизин пата-пурт болур эди, къардашлар. Сонг да дагъы да бош къоймагъа сюемен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисин: «ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا». Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Бизин умметден тюгюлдюр». Ай, бизден тюгюлдюр, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, гиччилеге рагьму этмейген ва уллулагъа абур этмейген адам бизден тюгюл, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ондан биз англамагъа тарыкъбыз, биз нечакъы не зат билип къойсакъ да, не болуп къалса да, уллу адамгъа да биз гьюрмат этме тарыкъбыз. Уллу адам илмусу аз болуп къалса да, бир моментлерде ону опыты бар яшавда дегендей, шолай биз абур этме тарыкъбыз. Дагъы да, масала учун, шулай къыш вакътиде, къар явагъан вакътиде яда яз вакътиде, хасокъда биз, жагьиллер, уллу адамгъа гьюрмат этип билме тарыкъбыз. Нечик? Машини ёкъ адам, уллу адамны гёресен, сумкалары булан ташып гетип бара. Токътап, машинни шону ешдирип къойсанг, 5 минут иши. Зувап да къазанасан, уллу адамгъа гьюрмат этесен, огъар кёмек де этесен, кёп зувап бар о затда, къардашлар. Исси чакъда яда шулай салкъын чакъда. Шондан башлана бизин уллулагъа абур, къардашлар. Шолай увакъ-увакъ ишлерден башлана. О саялы уллуланы да абурлап билейик, къардашлар, бизин алимлени де тийишли къайсада абурлап билейик. Шулай мажлислеге бизин алимлерибиз чакъыргъанда гелмеге къаст этейик. Къардашларыбызгъа да шу бары да айтылгъан насигьатны, яхшы ишлени етишдирейик, къардашлар. Аллагьу Таала бизге насип этсин шулай жыйылгъандай женнетде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам булан бирче жыйылмагъа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.